Yang kita sama-sama hormati Kakanda Ustaz Muhammad Sarde, Al Ustaz Muhammad, Bapak Kadus yang kami hormati, lengkapnya bapak-bapak para hadirin, ibu-ibu para hadirat jamaah Majelis Ta'lim, Majelis Zikir An-Nur yang insyaallah mudah-mudahan tiang pelungguh selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, alhamdulillah, puji syukur silaq tebareng-bareng panjatkan tipaq hadirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teberuk ucapan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, sampai saat mangkin niki, nggih, tiang pelungguh para jamaah laki bini masih teican nikmat sehat walafiat, panjang umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih malik syukur, alhamdulillah, tiang pelungguh para jamaah masih dalam keadaan beragama Islam, masih teican nikmat iman, sajak nikmat Islam. Sehingga nikmat iman, nikmat Islam niki, ie teparan min a'zamin ni'am, sebagian langan nikmat saq paling mulie. Ie lueq ruen nikmat paice saq ican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ndeq tiang itung siq tiang pelungguh, nggih, siq tiang itung. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Sekire tiang pelungguh yaq coba itung ruen paice nikmat karunie saq ican siq Deside Allah Ta'ala, la tuhsuha, nenten bos siq tiang itung. Nah, laguq semenu ruen kelueq nikmat Deside Allah Ta'ala, sampai ndeq bos siq tiang itung siq tiang pelungguh, aneh ulama, para ahli tasawuf simpulan bahwa bagian nikmat kesimpulan niki bagi jari tedu siq ulama ahli tasawuf. Saq pertame, nikmat iman, sajak nikmat Islam. Ie jari pokok saq telu niki. Saq kedue, nikmat sehat. Saq ketelu, yakni nikmat al-ghina. Ini teican harte bende siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikmat al-afiyah atau sehat, kemudian nikmat al-ghina. Nikmat saq pertame, baruq niki nikmat iman, sajak nikmat Islam. Iman, makne iman, yakni at-tasdiqu bil qalbi, kebenaran serte yakin ngisi ate. Kemudian Islam, artin tetunduk serte patuh elewan selapuqan hukum-hukum syariat. Niki makne syarat Islam. Due nikmat niki, iman sajak Islam, ie nikmat saq paling mulie basen ulama. Ie kembeq nikmat iman, nikmat Islam niki pun teparan nikmat saq paling mulie, li'annahu munjiyat. Sengaq lantaran araq iman, lantaran araq Islam, ie selamet leq dunie, selamet leq akhirat. Niki lantaran iman, lantaran Islam. Nah, ie pun sebagian para ulama, nggih, di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, jadi niki taoq keterangan, seyugian atau sepantes tiang pelungguh niki adeq saq selalu bersyukur leq ruen nikmat Islam saq ican siq Allah Ta'ala. Nah, sengaq kelueqan basen ulama, "Aktsaru ma yaslubun ni'mata minal insan taqsiruhu fi syukri ala nikmatil Islam." Kebanyakan lantaran nikmat niki pun tecabut isiq Deside Allah Ta'ala leq tiang pelungguh saq jari manusie, taqsiruhu fi syukri ala nikmatil Islam. Karena lade kembeq wah putih berindang bersyukur leq ruen nikmat Islam saq ican Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai wala, mohon maaf, Lain lamun tiang pelungguh niki, bukti ucapan kalimat syukur alhamdulillah, papah sama rezeki, papah sama kepeng menantuan, alhamdulillah. Kadang-kadang kok masih nih, dan bertelok sampai sama nikmat tentera, nikmat, alhamdulillah. Nah, niki lamun tiang pelungguh, padahal nikmat saq paling mulie niki nikmat Islam, nikmat iman. Coba silaq, pilih pepuk balu, di keletok, oke, bonek, keturunan niki, keturunan agama Islam. Ie patut, bahasa ulama, setiap waktu saling bersyukur leq ruen nikmat Islam saq ical Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie pun araq teceriteang leq dalem kitab Fawaidul Mukhtarah, laeq araq sopoq sebagian ulama salafus saleh. Leq waktu saq berhaji, wukuf di Padang Arafah, leq deriki taoqn taeq, nggih, leq Bukit Jabal Rahmah. Leq Padang Arafah tu taoqn taeq niki ulama salafus saleh. Nah, saq taeq niki kudu besyukur ojok Deside Allah Taala saq teican agama Islam, Allah Taala. Napi base ulama niki, "Alhamdulillah ala nikmatil Islam, wa kafa biha min nikmah." Alhamdulillah, syukur ojok Deside Allah Taala. Ala nikmatil Islam, leq ruen nikmat Islam saq ical Allah Taala. Wa kafa biha min nikmah, dait cukup wah agame Islam, ie jari nikmat. Niki ucapan syukur leq ruen nikmat Islam saq ical Allah Taala, ie base isiq ulama niki. Ie nuah setaun saq sampun liwat, malik ulama niki kenasiban berhaji siq Deside Allah Taala. Setaun saq sampun liwat. Nah, kenasiban malik berhaji niki, malik taeq leq Jabal Rahmah, leq waktu saq wukuf leq Padang Arafah. Butuh taoq nyampe leq bace malik ucapan syukur ojok Deside Allah Taala ruen nikmat Islam saq ical Allah Taala. Lah, dengah suare isiq ulama niki. Fahatifa bihi hatifun, keleq ongkat suare. Napi basen suare niki? "Mahlan ya Abdallah, hatta nafrugha min kitabati sawabiha fil amil madi." "Mahlan ya Abdallah." Oh, sebentar dulu, wahai hamba Allah. Ie makne. Oh, bareh juluq panjak Deside Allah Taala. Ndaq man ucapan syukur saq ie. "Hatta nafrugha min kitabati sawabiha fil amil madi." Lamun kendeqman selesai, lamun kendeqman selesai tulisan ruen pahale saq setaun saq sampun liwat, ie basen suare. Coba setaun saq wah liwat, leq ucapan syukur saq baruq, sampai setaun malik ndeqman bih tetulisan pahale siq malaikat. Nah, niki ruen kemuliaan bersyukur leq ruen nikmat Islam. Nah, sengaq ie kembe, nikmat Islam niki nikmat agame saq paling mulie di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Inna dina indallahil Islam." Sungguh agame Islam niki saq paling mulie, ya, yang ada di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba silaq, leq rukun agame Islam saq lime niki, barometer leq derike, yakni ibadah solat saq lime waktu sejelo semalam. Ie pun bedowe tingkatan ruen amal ibadah niki. Saq pertame, amal ibadah saq paling mulie, yakni ibadah solat. Saq kedue, ibadah puase. Saq ketelu, ibadah haji dan ibadah umroh. Nah, saq keempat, ibadah zakat. Nah, leq antare selapuq rukun Islam saq kelime, ie kumpul makne dalem ibadah solat saq lime waktu sejelo semalam. Coba mangkin lamun tiang perincian. Leq dalem ibadah solat, pahale puase araq leq derike, Mas. Pahale ibadah puase. Birun pahale ibadah puase leq dalem saq sembahyang. Coba silaq lamun tiang pelungguh dirian saq ibadah solat, leq araq betelun dine. Mulai takbiratul ihram sampai salam, leq tuah betelun. Ndeq tuah ngin. Mane yaq tabeq waran. Mane yaq araq wayen sise-sise makanan saq nyelekit, pilih selat gigi atau memet basen tiang pelungguh seniki. Ie nyelekit pilih selat gigi, apalagi mohon maaf, pengutuan niki jeneng jarangan gigi. Nah, mun jarangan gigi niki apa tambah ralit lah, jelas nyelekit. Nah, boleh jadi ke pas waktu sembahyang, araq wah nyelekit, pilih selat gigi seniki sise-sise makan. Dalem saq sembahyang tenike sugul. Waktu bace Fatihah, misal, bace ayat, atau waktu merukuk, sugul sise makanan niki, aduh, tunah, base debu belet, temisah. Ane batal sembahyang niki. Niki hukuman kedue. Nggih, batal. Berembe care sugulan sise makanan niki. Berembe tata sugulan. Lamun ie demak isiq ie makanan, kurang adep leq Allah Taala, saq ite menghadep leq Allah Subhanahu wa Taala. Lamun ie besisuq sirin, kurang adep kemane. Nah, berembe care niki, nah, ie benar dalem hukum fikih, betelepas ime saq kiri. Nah, ie telepas ime saq kiri, nah, ie betedemak. Nah, demak sise makan niki saq sampun sugulan. Nah, demak niki lepas atau beda. Sampunan ni lepas niki bekiri pun demak langsung saut niki. Dan begerak telu kali beturut-turut batal sembahyang secara syariat. Nah, ie perlu makin muzakarah. Nah, niki kembali sejauh kitab niki, yakni kitab Matan Safinatun Najah yang depan. Arti Safinatun Najah niki, safinah niki arti perahu. Nggih, sampan. Yang perahu najah niki keselamatan. Enggak lamun te liwat segare, kita tahu ya ngono. Ngono nggih lebat tiba keramat, bah. Kata aku lebih gak nolak. Nggih, nggih. Nah, makin tiang pelungguh jengke leq segare masih niki. Segare napi di segare dunie. Ie base ulama Imam Luqmanul Hakim, leq bije. Innad dunya bahrun amiq. Qad ghuriqa unasun katsir. Faj'al safinataka taqwallah. Wa haswaha tawakkal 'alallah. Innad dunya bahrun amiq. Sungguh searan dunie niki, saq taoq tiang pelungguh temelinggih, mangkin leq atas dunie, basen ulama Imam Luqmanul Hakim, yakni bahrun amiq, keibaratan leq bine barang misal segare saq sanget siq dalem. Nggih, segare saq sanget siq dalem, basen Imam Luqmanul Hakim. Qad ghuriqa unasun katsir. Lueq leq segare dunie niki tenggelam. Lueq leq tiang pelungguh saq jari manusie tetelep leq segare dunie, segare dunie. Nah, mangkin aran ite leq dalem segare, adeq saq ndaq tetelep isiq segare dunie niki butuh saq aran sampan, butuh saq aran perahu niki. Faj'al safinataka taqwallah. Maka jadikanlah sampanmu, basen ulama Luqmanul Hakim, jarian piaq perahu, piaq kapal. Napi siq jari kapal tiang pelungguh? Taqwallah, yakni takwa leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, kehadiran tiang pelungguh malem saq mangkin niki, ie sebagai bukti takwa tiang pelungguh jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin ie selesai tengaji, terus tezikir, sebut kalimat la ilaha illallah niki teparan kalimat tauhid. Malik kalimatul ikhlas, malik teparan kalimatut taqwa, ye boleh ada kalimat la ilaha illallah. Kalimatut tauhid, kalimat la ilaha illallah. Kalimatul ikhlas, kalimat la ilaha illallah. Kalimatut taqwa, kalimat la ilaha illallah. Ie tande bukti takwa leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ruen pahale ibadah puase sare leq dalem ibadah solat. Kemudian, ibadah haji dan ibadah umrah tamen masih araq leq dalem ibadah solat. Coba silaq mangkin leq dalem terukuq waktu sembahyang bace tasbih, Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi telu kali. Waktu sujud bace tasbih, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi telu kali. Niki teican pahale haji, pahale umrah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem ibadah solat masih tame leq derike ibadah zakat. Rukun daripada rukun agama Islam. Mbe zakat leq dalem saq sembahyang? Rasulullah terangan dalam sebuah hadis, "Addu zakata abdanikum bi qauli la ilaha illallah," ya bahasa Nabi. Tunaian jekat awak isiq ucapan kalimat la ilaha illallah. Isiq jaq bayah peragaan tiang pelungguh niki. Isiq jaq sebulan jekat awak, bahasa kasar niki, yakni ucap kalimat la ilaha illallah. Mbe makne ucap kalimat la ilaha illallah? Tiang pelungguh kedirian sareng ibadah solat. Iya jadi bayah jekat niki. Nah, makin alhamdulillah, syukur beleq-beleq tiang pelungguh Deside Allah Taala. Ini taraan kegiatan saq baraq makin niki. Bahkan ruas kami dua kali seminggu niki, malam Selasa aja malam Jumat. Niki iya side bayah jekat awak. Ndaq saq tabeq waran, ndaq saq tau isi, awak niki di luar rezeki saq tecas Allah Taala laguq leq bayah. Nah, makin side bayah, sekarang-sekarang ucap kalimat la ilaha illallah. Nah, niki selapuqan iya kumpul di dalam ibadah solat. Nah, makin di dalam laksana ibadah solat, tentu sekali bedoe syarat-syarat saq tertentu. Jadi, syarat-syarat saq tertentu dalam ibadah solat niki harus suci dari dalam hadas, baik hadas kodeq maupun hadas bedoe. Suci atau suci awak, suci pakaian, segala najis. Nah, iya pun naik dalam fikih. Nggih, mbe-mbe kitab fikih saq paling kodeq maupun paling gede kitab fikih, selalu tembe isiq ulama isiq kitab toharoh. Iya, selalu tembe. Napi kene toharoh? Bersuci kene. Nah, iya pun bersuci, toharoh niki terbagi jadi dua. Araq toharoh secara hissi, tebaraq. Araq toharoh secara maknawi. Toharoh secara hissi, toharoh saq senggitaq, saq nyate. Nah, toharoh secara maknawi, toharoh saq ndeq nyate, ndeq senggitaq. Nah, mbe makin lamun toharoh secara hissi, tiang pelungguh iniq sucian peragaan, iniq sucian awak niki langan kotoran saq nyate. Anin yaq kotor awak, tuah tejur bakat, bubih rimong, nae selapuq apa tebisoq. Niki toharoh aran. Nah, kemudian toharoh maknawi, napi yaq tesucian? Nah, jadi toharoh maknawi niki yaq tesucian ati. Sampunan awak kedoang niki tepoles, tesabunan awak niki, sampai pire wah bihan tesabun, isiq tebersih awak. Nah, laguq ndeq tuah perhatian toharoh saq leq dalem niki. Nah, mbe toharoh saq leq dalem, yakni toharoh ati. Ie aran toharoh maknawi. Napi side sucian ati niki? Salah sopoq jari ilmu. Kedue, makrifat. Ie sesucian ati. Ilmu dait makrifat niki ie bedoe pekelinan. Sebagian ulama bebase yen ilmu, yen makrifat. Ie sopoq makne. Ilmu nenaoq, makrifat masih nenaoq. Nah, laguq sebagian ulama bebase araq pekelinan antare ilmu dait makrifat. Lamun ilmu niki nenaoq sekedar bedoe bates. Nah, laguq lamun makrifat keseluruhan, ie dait nenaoq. Nah, niki beda antare ilmu dait makrifat. Kemudian siq sucian sareng ati niki tezikir. Sebut kalimat la ilaha illallah. Memang jelas dalil di dalam sebuah hadis. La ilaha illallah syifaul qulub. Nah, isiq tiang oat atin, yakni kalimat la ilaha illallah. Likulli syai'in, bahasa Rasulullah sallam dalam sebuah hadis, la syai'un khalisatul qalbi la ilaha illallah. Segale sesuatu niki bedoen alat penyuci. Makin tangkung, bedoen alat penyuci, laundry, tetap. Nah, niki makin mopok. Nah, segale sesuatu bedoe siq sucian. Nah, isiq sucian atin tiang pelungguh, yakni kalimat la ilaha illallah. Isiq sucian sareng atin. penyakit niki sejak bersih. Iya aran taharah. Nah, mangkin ini dalam kitab Matan Safinah niki, saq paling julun tebahas isiq ulama, yakni tentang masalah bersuci. Nah, niki larang kita baca kitab fikih, yakni bersuci secara syariat, juluq niki, nggih. Nah, ia tebahas niki, lalu perlu saq wajib. Sehingga Nabi, bahasa Nabi dalam sebuah hadis, "At-tafaqquh fid din haqqun ala kulli muslimin." Tafaqquh, tengerti, paham, di dalam hukum agama niki wajib leq tiang pelungguh setiap umat Islam. Secara individu, toaq otak niki wajib tepaham, ngerti dalam hukum agama. Ala, lanjutan bahasa Nabi, ala fata'allamu wa tafaqahu, bahasa Nabi. Ane perhatian, lalu pelajaran ilmu fikih. Wa 'allimu, yo pelajaran niki ajahan, sampean, bahasa Nabi. Wa tafaqahu, dan perdalam malik. Gali malik lebih dalam ilmu fikih. Wala tamutunna juhala, ndaq bae yaq mati dalam keadaan ndeq nenaoq, bahasa Nabi. Ya rugi laloq, udah lebih turun tanggung jawab nenaoq. Lebih-lebih secara kekal, bukan itu Allah Taala, ya rugi, ya mati. Nah, malah itu, nah, dia ni. Nah, iya lah, bukti yang pelungguh dan niki adeq sah betul-betul tegali dari ilmu fikih maupun ilmu tasawuf. Nah, lagi yang terbahas, jadi niki lamun baca kitab niki, ya, ini tutup. Nah, mun baca makin caya simpulan, bicara. Ayo, mun baca jam ini, jika pondok. Nah, niki, nah, makin caya simpulan, ya, dalam kitab niki terbahas bujulu bab taharah tentang masalah alamatul bulugh, boleh terbahas. Tanda-tanda baligh, ya, juga terbahas. Sehingga berkewajiban jalani ibadah sholat apabila telah baligh. Lalu makin belum saya berkelibatan. Kalau masalah tu pada kelibatan, ni. Nah, lalu betul we kewajiban. Beda kewajiban, ini dia jadi. Bayi baluk, ni. Nah, sengaq lamun anggota kewajiban jalani ibadah, Nabi bila telah baligh. Niki. Nah, laguq amalan seleman baligh niki bedoe masih. Araq telu amalan bije jari seleman baligh. Saq pertame, araq teparan qolamus sawab, amalan saq datengan pahale. Kedue, qolamul iqab, amalan pegawean maksiat. Ketelu, qolamul mutalafat, amalan pegawean yang berkaitan langsung dengan milik orang lain. Nah, niki. Jari pegawean bije jari seleman baligh niki ndeq terlepas dari telu sabar. Pertame, qolamus sawab. Ini bije jari niki, yakni adon amalan ketaatan. Masih kocet, pecun ngaji bije jari, pecun sembahyang, pecun ibadah, pecun, nah, itu teparan, pecun ilmu, pecun puase. Padahal ndeqman baligh. Nah, unik juga secara hukum fikih ndeqman kewajiban. Nah, laguq amalan bije jari dalam ketaatan saq masih kodek tetep tecatetan pahale siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pahale saq tecatetan bije jari saq masih kodek ndeqman baligh niki pun pecun taat ojok Allah Ta'ala. Nah, ie saq tehibahan ojok tiang pelungguh saq jari Pangeran. Ite saq jari Pangeran, mau pahale. Bije jari tepecu, masih kodek ndeqman baligh, tiang pelungguh saq jari Pangeran, mau pahale. Ibarat nike. Nah, kemudian saq kedue, araq amalan bije jari seleman baligh niki, ie teparan qolamul iqab, yakni pegawean maksiat. Sareng kanak unin tejuluq, leq niniq adon pegawean-pegawean saq salaq, pegawean-pegawean saq datengan dose, laguq ndeqman baligh. Nah, napi pire adon isiq kanak kodek saq ndeqman baligh pegawean saq datengan dose, ndeq tecatetan dose siq Allah Taala. Sekalipun adon pegawean dose, ndeq mauq dose. Ndeq catetan dose siq Allah Taala, laguq berkewajiban tiang pelungguh saq jari pangeran harus tebadaq bije jari. Oh nabi, oh dende, ndaq atao saq belajar salah, ndeq kanggo. Nah, tebadaq barang nike. Nah, misal mangkin araq pegawean saq kurang pas, mungkin dalem hukum syariat, pegawean dose araq saq jari saq ndeqman bae. Ndeq mauq dose ye. Laguq tiang pelungguh saq jari pangeran wajib tebadaq. Wajib tecegah, wajib telarang. Oh, ndaq atao saq tie saq kanggo. Mauq dose, mauq ndeq betambah. Nah, napi bile ndeq balaq, ndeq menjaga siq tiang pelungguh saq jari pangeran, seneng temisal, atao ndeq tuah hirauan, ndeq tuah khawatiran pegawean bije jari. Ah, kanak masih kodeq misal, ie base, ndeq tuah hirauan barang nike. Ane seolah-olah ite mendukung. Nah, napi bile seolah-olah ite mendukung, otomatis ite saq jari pangeran mauq dose. Meno, ie kembali hukum fikih niki. Ya, ie pun araq kekisahan di dalam sebuah hadis, di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Majalisus Saniyah, syarah di kitab Arba'in Nawawi, jadi kita terangkan, lemaq leq negeri akhirat, araq sopoq kanak kance dengan toaq. Dengan toaq niki baju baju Allah Taala, dengan soleh. Nah, ie saq tame surge. Nah, ne bukanan niki kok ie mulia, pertame di dalem api nerake. Oh, tegur malaikat kanak. Oh, malaikat ndaq mantu. Ne sok-sok ie mele tame ojok nerake isiq kanak niki. Bareh juluq, yaq nuntut nane, nuntut keadilan. Sengaq laeq, buke tame nerake, buke ini pecu, niki ojok Allah Taala, ie sebab. Sebab ndeq uwah tebadaq, ndeq uwah tayah siq dengan toaq. Ndeq uwah suruq lalo ngaji, ndeq uwah suruq ibadah siq dengan toaq. Ie ni. Dah, mohon malaikat. Dah, mohon, ya, dia dengan toaq, no, saq tame surge. Oh, tepanggil dengan toaq tadi di mahkamah Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tadi tegur dia, oh, tegur. Tegur dia, kemomotan itu. Ah, ya, Bu. Nah, ini di lantaran ini buku tukaran, tonton. Anak tame surge, amaq tame nerake. Nah, dengan dia dua aja anak. Nah, laguq napi bile tiang pelungguh saq jari pangeran, sampun teperinget, sampun teajah solah, bagus, care nasehat niki, bu tetep gawe pegawean ane lepas dari kewajiban. Nah, niki ya dalam hukum fikih, lepas dari kewajiban, terserah dia yang tanggung jawab diri, jadi niki kita dapat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian saq ketelu, amalan bije jari saq ndeqman baleq, ie teparan qalamul mutlafat. Napi kene qalamul mutlafat, yakni mata benda yang berkaitan dengan milik orang lain. Contoh barang niki, seandainya, mohon maaf, ini laun separuh, ini bije jari niki sedaq ruen milik barang, apa, barang milik orang lain, misal. Ini sedaq selapuq apan batur, misal. Nah, ini dalam hal niki, tiang pelungguh saq jari pangeran wajib tegentian. Wajib tekedengan maaf. Sampunang ie berpendapat, juaq kanak, kanak ndeqman toq kene, tetep berkewajiban selame ndeqman ikhlas, saq pian barang niki, barang niki. Niki lamun tiang lampaq dalam hukum fikih niki amalan sendeqman saq baleq. Lain lemaq lamun amalan suhan saq baleq. Jadi kesimpulan, niki sekedar jadi pembukaan jok kitab niki. Jadi kesimpulan, mangkin ini pengajian dari malam mangkin niki, pertame, tiang pelungguh ndaq telupaq bersyukur jok Deside Allah Taala, terutame di dalam agame Islam, agame Islam, di iman saq ite Allah Taala. Saq kedue, ndaq telupaq sucian diriq, saq due baruq. Sucian awak niki rang kotoran saq nyate, saq zuhiriyah, ya, sucian ate niki isiq kalimat la ilaha illallah, kesucian ate isi memperbanyak zikir, sucian ate isi ilmu makrifat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki kesimpulan pengajian malam niki. Mudah-mudahan araq keberkahan. Mudah-mudahan timaq tiang pelungguh makin selalu beliau banyak zikir, yakni kesucian hati tiang pelungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Mungkin sekiranya niki kurang lebih minta maaf. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususan timaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan selaku keluarga beliau, selaku sahabat beliau, selaku pengikut beliau dan selaku umat beliau sampai datang jelo kiamat. Syaulillahi lahumul Fatihah. Kekhususan timaq dengan toaq nine mame, mentoaq nine mame, dan selaku keluarga dengan dengan toaq nine mame, selaku keluarga dengan mentoaq nine mame, saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunia. Syaulillahi lahumul Fatihah.